saya, Pak. Kita mau macul-macul kemana? Pelataran sudah terang, Bang Edi Komarudin. Kita mau nyusul-nyusul kemana? Kita punya pacar udah diambil orang. Kenapa emang? Langsung Pak? kita cerita lalakon lenong semalam suntuk kali ini untuk Anda. Aduh sayang, biru-biru bukannya kain, biru-biru bukannya kain, kembang melati jatuh di tanah. Buat Bapak Yusuf. Aduh Pak Yusuf gimana, biru lah biru. Aduh sayang, biru lah biru bangunin bukannya kain. Kembang melati jatuh di tanah sayang, nahan rindu bukannya main, jantung hati ada di mana. Buat Bapak Yusuf, Bapak Jali Bewok. Aduh Ibu Haji Mano, layang-layang. Aduh sayang, layang-layang terbang melayang. Buat Bapak Yusuf. Aduh Bapak Yusuf jatuh di kongsi Bu Haji Mano. Kalau memang jatuh di kongsi, aduh sayang tergambar wayang. Siapa bilang aduh sayang, siapa bilang tidak disayang. Siapa bilang tidak disayang, siapa bilang tidak disayang. Siang malam terbayang-bayang. Bagaimana aduh sayang, bagaimana memang ku tidak lidi. Lidi patah di dalam tulang. Bagaimana ku tidak sedih, sedang cinta. Sayang. Bukan lintang, dibilang lintang. Lintah di laut, jatuh di tanah. Tidak cinta dibilang cinta, cinta di mulut tiada berguna. Saudara pendengar, selamat malam, selamat berjumpa kembali bersama satu rombongan seni Lenong Betawi 7 Saudara. Yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Endang Mutar, diwakili bersama Bapak Deddy Mutar, penanggung jawab sekaligus koordinator yaitu Bapak Mandor Agus Mutar. Alamat kami masih tetap berdomisili Jalan Raya Pantura, Kampung Kelor, Pasar Sore, RT 02, RW 02, Desa Kampung Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini, kami atas nama karyawan dan karyawati beserta saudara kami pada malam hari ini dengan bangga membuka cerita atau lelakon. Yang mana cerita ini dipinta oleh keluarga besar Sibul Hajat, keluarga besar Bapak Haji Yusuf dan Ibu Hajah Monong yang punya kawasan perumahan di Kampung Malang. Sebelum kami memberitahukan dalam berita cerita Lenong semalam suntuk, tentunya kami beribu-ribu terima kasih dengan Ibu Hajah Monong dan Bapak Haji Yusuf serta keluarga. Dan juga terima kasih tentunya buat para aparat dan aparatur pemerintah setempat yang sudah memberikan dukungan serta izin pada malam hari ini dalam menyambut dalam rangka HUT RI yang ke-80 tahun, yaitu dalam rangka HUT RI yang ke-80 tahun menyambut HUT kemerdekaan yang pada malam hari ini dalam rangka mengenang para pejuang-pejuang kita yang sudah gugur. Karena tanpa beliau, tanpa mereka, mungkin kita tidak akan hidup seperti selayaknya. Penuh dengan penderitaan dan tangisan air mata darah dalam memperjuangkan HUT RI yang ke-80 ini dari era 45. Sangat bangga kita para pejuang-pejuang kita yang sudah gugur. Mempertahankan bumi pertiwi, mencintai anak dan cucunya agar kelak nanti bangsa Indonesia ini akan menjadi jaya untuk selamanya dan disegani sama seluruh negara. Sekali lagi, kami akan membuka cerita atau lakon yang berjudul, yaitu atas permintaan Sibul Hajat, keluarga besar Ibu Haji Monong dan Bapak Haji Yusuf, dengan sebuah judul cerita yang berjudul yaitu Hati Kijang Manjangan, atau terjadinya banjir darah di hutan belantara Sumatera. Cerita ini tentunya disutradarai bersama Bapak Endang Mutar dan kawan-kawan. Cerita ini dikemas menjadi satu, tentunya sadis, seram, tegang, sedih, di mana pentas menggemparkan. Nah, para hadirin, lain bumbu, lain masakan, lain lenong, lain sutradaranya, lain ceritanya. Apabila ada kesamaan sama diri Anda, kampung Anda, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Tentunya dengan menyambut HUT RI yang ke-80 tahun malam hari ini, Lenong 7 Saudara akan bangga membuka cerita atau lelakon, yaitu Hati Kijang Manjangan, atau terjadinya banjir darah di hutan belantara Sumatera. Selamat menyaksikan. Hati Kijang Manjangan. Kacor amat ini. Lah rame ini, Dak. Rame. Iya. Main di rumah orang tua Ibu Haji Monong. Tuh Bapak Yusuf. Iya. Kawan banyak, saudara. Banyak. Tuh ada Bang Kelo. Ya. Kenalin nama dulu nih, Dak. Betul. Iya. Si Ceklok sebutannya. Kampung seberang tempat tinggal. Ingatan si Ceklok. Begal, rampok, bunuh nih manusia. Baik. Sebelum samper kawan si Ceklok, gedor bumi lempar ke pelan apa jadinya? Serinit ada Junjang Semarang. Sayang disayang, ambillah kisah di kampung Duri. Tanah Seri yang Semarang. Sayang disayang, ambillah kisah di kampung Duri. Kalau badan terselip di kampung orang, badan terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Jali-jali jago, ini lagunya. Jali-jali jago, ini lagunya. Matanya jeli, apa maunya? Dari orang tua kita Bu Haji Monong dong. Paranin nih. Paranin. Waduh. Bagi dua bang, bagi dua. Kita ucapin. Iya. Alhamdulillah. Iya. Wa syukurillah. Lah kalau ada tambahin lagi lah. Tuh buat yang ngasih kita tuh orang tua kita Bu Haji Monong. Kita doain semoga panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Tambah rezekinya. Amin. Makin jaya lagi. Amin. Iya. Cukup tidak kurang suatu apapun. Samper kawan gimana kabarnya? Rame ya. Pada sehat berarti ya, Pak ya. Iya. Mat Pelor yang disebut Kampung Kelor tempat tinggalnya. Si Mat Pelor yang dibilang manusia paling kejam. Paling kejaman. Gua mau nggak boleh ngeliat jengkol lo. Iya, mengingat si Mat Pelor belasan tahun jadi seorang jiwa penyamun, begal, rampok, bunuh nih si Mat Pelor punya perbuatan. Wah, buat ini hari belum tinggalin rumah tangganya, mau pendapat bagusnya. Padi lulut si padi mayang, padi lulut si padi mayang, padi lanjerai tangkel adanya. Dulu rambut ribet amat tidak bercanda. Tadi mau ke salon tutup salon siang. Oh, tuh, tuh, tuh. Alhamdulillah dari orang tua kita menerima Iya, Bu Haji. Mau? Cuma terbayaran buat pada gua semua mau lo. Kantongin lah. Mending aja pukul terus tuh perabotan, pegel-pegel yang dapat duit mah gua. Iya. Orangnya pendek, lebih pendek ini Mik. Apa sih, Man? Tuker apanya? Tetap duit mah masuk ya udah ke kantong, udah nggak bisa keluar lagi. Iya. Cukup ingatan si Mat Pelor kagak ada yang kurang. Ah baik ini hari tunggu kawan. Bagaimana baiknya? Jeblos gua. Sampai di rumah saya. Keluar. Siapa? Kawan lo. Kita minta duit lagi lo. Tunggu. Ya. Woi, boleh, boleh. Lu biar tahu gua punya permainan. Ayo. Padi cerai tangkeladanya. Padi lulut si padi mayang. Sayang disayang padi cerai tangkeladanya. Jaga pukulan gua. Woi, Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda, apa rasanya? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli, apa maunya? Surat-surat melanda lu jaga pukulan gua. Awas. Sayang disayang, Mampus lu. makan mangga seyang manis. Surat-surat melanda pesta. Sayang disayang, makan mangga seiris manis. Kirim surat tandanya cinta. Kirim surat tandanya cinta belum dibaca. Awas, lu jaga pukulan gua. Woi, woi, woi. Jali-jali. Oh, oh. Hidung gua kenapa tolol? Kumis-kumis celopot, tarik. Gua mencomot aja katanya emang kurang ginang kali. Kata gua kecoa jatuh. Baru mau gue injak. Kecoa. Atau kumis percis jasa kayak kecoa kecil ya. Mereka begitu. Bang. Dulu aduh napas ngap-ngapan amat. Tidak aku lah. Emang napas lu kemana? Aduh, tinggalin buat besok-besok. Bang. Iya, Gua kawan lu. kawan gua. Ceklok. Si Ceklok. Ceklok, kebanyakan begadang kali pada ceklok. Itu tanahnya longsor. Singkat cerita begini. Wah, bagaimana, Glok? Ini kan malam-malam Senin. Betul, Kita baju hitam, celana hitam, soren golok. betul. Di mana perapatan simpang 4 itu punya kita. Itu Ada orang kawan gua. kaya, kita rampas. Nah, itu bagian kita. Kita pegang. Betul. Ada nenek buat lo. Nah, jadi begini. Ya. Gua tahu datangnya lo. Betul. Tapi gua belum tahu maksud dan tujuannya lo. Karena begini bang, Ya. saya di rumah ibarat perahu sedang terdampar. Betul. Ditulak patah galanya. Saya datang ke rumah tangga abang. Iya. Ingin minta pendapat. Bang. Oh, jadi lu datangnya ke rumah tangga gua. Nah, Bukannya bawa rokok yang putih makan yang enak malah kepala yang jatuh di hadapan gua. nah, jadi gitu. Jadi lu datang ke rumah tangga gua malah kayak lu kesini mau runding. Betul. Masalah duit. Iya. Tadi perasaan udah gua ucapan dua. Jangan disebut orang. Ntar Gano, Bapak Ucup lagi nukerin. Jadi begini Cegok, Ya, gua juga sama ibarat kapal lagi terdampar. maksud apa? Nggak bisa mutusin. Ya, Sekarang begini, bagaimana? kita kan masih punya pimpinan yang lebih tua daripada kita. Masih punya pimpinan. Nah, apa salahnya? Pelan-pelan kita datang ke rumah tangga dia. Datang ke rumah dia. Bagaimana caranya? Kapan hari, Bang? Ayo, sekarang. Woi, banyak orang berduyun-duyun menghadap si Gajah Barong. Ya, Gajah Barong, jago tua, punya umur 42. Gajah Barong jago di lenong tujuh saudara, pulang manjak besok digampari mertua suat. Cing, Nggak setor kali. Au saya pulang manjak gambar mertua cing. Suwe. Sumur umur baru ini pulang manjak gambar cing. Wajah Barong, kawan bajak unggal pelosok pada ngegeriak. Ngerti cing bahasa ngegeriak. Bahasa ngegeriak ngerti nggak? Bahasa kelor itu. Baik ini hari menurut si Gajah Barong. Belum tinggal di rumah tangga, ukir pendapat selagu-lagunya. Papan rapat saya rapetin, sayang disayang, sudahlah rapat seruang-ruang. Papan rapat saya rapetin, sayang disayang, sudahlah rapat seruang-ruang. Belum dapat memang saya dapetin, belum dapat saya dapetin, sudah dapat dibuang-buang. Jali-jali Jogja Semarang, jali-jali Jogja Semarang, matanya jeli giginya jarang. Sedikit pun menurut si Gajah Barong gak ada yang kurang. Baik ini hari kagak ada yang kurang. Sebelum si Gajah Barong tinggal di rumah tangga. Aduh, Ma Haji. Seperti lah dari Ma Haji Mono. Pak, jangan lihat lo. Apa lo? Apa? Emang kenapa tukeran? Lu jangan hiri lo, tur lo, gue gamparin lo. Makasih Ma Haji Monong. Sedikit menurut si Gajah Barong kagak ada yang kurang. Baik ini hari. Sebelum si Gajah Barong tinggal di rumah tangga, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Sampai belum deh? Nih, sampai nih rumahnya. Ini rumahnya. Iya, dia mah kalau warnanya merah semua di rumah dia. Wah, rumah dia. Rumah melendung amat ini. Iya, kebanyakan utang begini. Melendung. Terus gimana nih, Bang? Atau orang bawa-bawa tas make up di paranin. Menonton tuh. Dikasih bedak kita. Udah jadi begini. Gimana? Lu jangan lama. Betul. Nih kita udah sampai rumahnya. Iya. Maksud Lu gedor. Jangan pakai assalamualaikum. pakai Assalamualaikum. Nah, lu gedor, nongol, ketok palanya. Nah, minggir dah. Gua di mana? No, lu sono no. Di blok EB. Oh, ha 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 ha. Hoi, hoi. Siapa, siapa, siapa kau? Aku. Gua gak bisa, gua pengen peran kayak si Bewok udah berjada. Si Bewok pada salah jelek, hitam, lucu. Hoi, wujudkan aslimu. Ini udah diwujudin aslinya. Giran temen saya nyumput, suruh wujudin aslinya. Kita tukang bang nyumput Hoi! aja, berjada. Siapa lo? Awas, gua buka pintu. Kerekok. Yayasan. Awas, lu jaga nih pukulan gua. Jujung serape di renda-renda. Ujung kain kepala kain. Sayang sayang ujung serape di renda-renda. Dulu lain, sekarang lain. Dulu lain, sekarang lain. Jangan sampai dibeda-beda. Jali-jali, ini lagunya. Jali-jali, ini lagunya. Makanya jeli, apa maunya? Adonani bukannya wajah. Sayang disayang buat memotong pagi di gunung. Ani-ani bukannya wajah. Sayang disayang buat motong padi di gunung. Saya nyanyi bukan sengaja. Saya nyanyi bukan sengaja buat menghibur. Bacok. Cok. Sundul golok mah. Emang gua Messi. Lu udah ngadu. Udah gua ngadu. Baru golok doang kabur, sundul. Ditambahin lagi lo, pego sama Bu Haji lo. Yang penting hilang kuping atuh. Dasar lu pimpinan. Giliran mah lu duit pengen minta tambahin ngadu mah kalah lo. Emang perannya suruh begitu, suruh kalah. Entar gua suruh ambil lagi nih, Bu Haji Monong nih. Nah, sekarang giliran lu. Oh, sekarang giliran gua. Nah, giliran lu. Gua sebenarnya mau males, gua capek ngadu. Oi, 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 oi. Jangan, jangan bersuara-suara. Atuh gua gagu, Agus. Nggak boleh suara mah. Boleh-boleh di hutan belantara di rumah Gajah Barong. Boleh bicara gigi nggak kelihatan, jangan kelihatan ya. Woi, hati itu mah hui. Hui, lorek. Hah? Oh. Atau bagaimana lo bicara kagak ada giginya, nggak boleh ada giginya. Kali ini lu, Letor. Atau iya ayah kalau misalnya aki-aki umur 80 gigi habis semua boleh ngomong. Ngadu nih. Oh jadi gua ngadu nih. Ngadu. Udah lo mikir. Sono no di kebon no. Buat jadi empan nyamuk lo. Bang. Keluar bang. Sayang disayang padi cerai tanggal adanya. Tadi lulus si Fatimah yang. Sayang disayang padi cerai tanggal adanya. Sedang diturut sedang disayang. Diturut sedang disayang mencerai muda apa lemari. Ya. Ya, Kayak jago. 23 aja. Jago makan pisang kayak 23. Itu. Atau gua jadi kayak si Pani Remjana. Kode alam ini mah. Udah besok. Oh. Kalah lo. Kalah. Nah, makan sama gua dulu. Ngadu kelet tore. Udah. Udah gua bener-bener si Gajah Barong. Muka gua serem-serem jadi si Pani dekat Pondok Dadap. Oi. Hei. Oh, Siapa kamu? Aku Irwansyah. Panggil Lor. Hei. Bang. Panggil. Udah, Glock. Ada main Glock. Bang. Bang aja bareng. Oi. Udah jangan nyobot saya. Ini mah hari Minggu pre, tukang bang juga nggak ada yang nagih. Awas. Awas. Orang ganteng mau keluar krekek. Woi. Bang. Oi. Siapa lo? Lor. Lor. Anak buah abang. Aduh, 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 oi, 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 baba gua nih mah, baba Arab. Oh kering, oh itu tuh, ngaduk kering. Lu mah asing hitam-hitam ya baba gua. Dulu, baba gua Arab yang punya baba orang habis kecebur dari dapur apa bapak gua no, lu? No, no. Kata baba Arab. Oh jadi sulung aduk. Ngaduk kering. Kering. Kering ya. Ayo. Ayo. Dah, gua pasang kuda-kuda. Awas. Apalagi gua ya. Aja barong kering. Jangan musikin. Membelah bumi. Cucu Ultraman. Dah ya. Jangan musikin, Jing. Sini tangan, enggak kelihatan kamera no. Nih, baba Arab yang punya belak engkong no. Ayo. Dulu. Tuh. Jodoh. Aduh, aduh. Tuh, aseng bule-bule om gua, aseng hitam bapak lu. Di. Waduh, makasih. Taruh di sono. Taruh di sono. Sono, Jun. Pisahin dah ke sono. Awak. Tuh. Oh iya. Dulu, Pak, dulu, Pak. Dulu, Pak. Duh. Aduh, saya ngadu nih, Pak ya. Ayo. Jadi musikin. Lu jaga pukulan gua nih. Gua dulu mukul ya. Mukul Mahesa. Raja Langit ngumbar. Pimpinan ku cicak, gua ngadu belum beres diambil rokoknya. Ah, Serobin. Ayo. Dari tadi kayak ngincer aja tur. Tur jigo lo jigo. Awas, gulung tanah lo gulung. Ayo. Ayo. Lu mau berantem apa mau ke sawah? Dulu gua buka baju lah. Gerah. Ayo. Lu jaga pukulan gua nih. Waduh, waduh. Nih, pukulan baba gua Arab nih yang punya belok engkong nih. Oh. Orang lagi ngadu minjem korek. Aduh, gua kapan ngadu ya rokok 3 sebatang tinggal sepotong minjem korek. Rokok udah waya dibuang minjem korek. Rokok emang undangan nyampe ke rumah. Bagi man dikit man. Rokok nggak ada koreknya minjem dulu ya. Rokok 3,5 minjem korek, udah kudu diinjak doang minjem korek. Mengganggu orang ya. Ayo ulang lagi. Malu gua sama Baba Arab nih. Dulu. Apalagi Gua malu no, ada abang gua Endi Komarudin no dari Bogor no. Om gua juga itu. Ayo tuh, ayo, ayo. Awas. Gantian om. Dulu, dulu. Lu mukul ayo. Pukul gua. Wah. Enak itu. Lu ngaduk aja, Mek. Weh, lu ngaduk aja, Mek. Ketek lu setan. Udah, ini mas serius. Ayo, muter lagi, muter serius. Ya, ya, ya. Udah lu yang ngadu, lu yang mati, duitnya gua yang megang. Ribut, ribut lagi. Bapak Ucup lagi nukerin lo. Ribut. Oh, nukerin duit. Nukerin. Nukerin sendal. Aduh, tadi gua suruh ngelamot, sekarang disuruh Omi, habis dah gua. Awas. Hilang selembar, ganti 2 lembar lo. Tahu-tahu besok malam melare gua. Lor. Saya bang. Oi. Ceglok. Lu nyampe. Baru sampai bang. Ya gimana bang? Capek bang ya. Terima kasih dong ucapan Bapak. Alhamdulillah ini juga buat Bapak Arab. Bapak Arab. Bebulak engkong. Bapak Arab yang bolak-bolak engkong. No, Terus. Bang Endi no. Om Hendi yang punya Bogor. Bang Endi udah nyiapin. Udah nyiapin. Ini nama korek. Bang, Oh, sama korek baru lu bakar dibakar. Lor. Gus, Gus, Saya bang. Gus. Pelor antar legok kawan daripada si Gajah Barong. Betul. Emang gua lagi arep-arep kedatangan lu orang berdua. Lor. Saya bang. Legok. Gua pengen tahu lu kenapa datang ke rumah tangga gua. Bahkan si Pelor pukul gua. Bentangkan, jelaskan di hadapan gua. Saya jadi begini bang. Saya bersama si Pelor minta pendapat. Katanya abang sebagai yang tua. Saya minta pendapat nih berdua. Pendapat apa yang aku uraikan kepada kamu legok antara Pelor? Jadi begini Maesa. Gua mau Kian Santang. Maesa. Siapa sih lu Budi Anduk? Woi, gua mau Gajah Barong, Mego. Oh iya Gajah Barong. Jadi begini Bang Gajah Barong. Iya, bentang. Datangnya saya ke rumah tangga abang antara si Ceklok sama si Pelor. Iya. Nggak ada yang lain bang. Kalau bukan masalah urusan duit. Aduh. Abang kan yang namanya lebih tua daripada saya. Betul. Ini kawan nggak lain bicaranya duit, Cing. Abang tahu sendiri Iya, bang. Iya. Nih kawan datang duit, duit, duit. Ayah. Bang. Benar itu. Abang kan tahu sendiri. Iya. Besok hari Senin nih saya nih kalau bukan di gerbek-gerbek sama bini saya mah saya nggak bakalan ke rumah abang malam-malam. Apa bahasa gerbek? Tahu sendiri perempuan mah kalau Udah waktunya besok hari Senin, ini malam belum ada duit setoran sampai goceng. Tenang, gua Suruh tidur di luar. Tenang. Harapan saya datang malam-malam kemari makanya mau minjem nih, mau Bu Haji Monong kali dipinjemin Bu. Aduh, bini mah tahu sendiri kan, Glok. Kalau besoknya udah mau setoran Senin. Ini malam nih belum ada. Jangankan baru suruh makan, baru masuk ke rumah udah domelin. Kalau pulang nggak bawa duit. Pelor, Saya bang. Bicara lu. Masalah rumah tangga lu. Betul. Bini lu. Betul. Ribut puyeng. Tapi jangan kaitin aku dong. Nah jadi begini bang, bukannya maksud saya mau minjam sama abang. Kita kan yang namanya seorang juara. Baju hitam, celana hitam, golok disoren. Iya. Ini nama kita kan ada perapatan bang, apa salah kita nyari duit? Do. Masalah duit lu jangan diucap ya. Oh abang ada? Gua dikasih sama Haji Monong nih. Jangan ribut lo. Besok ini lu ada ya. Iya. Gua hitung dulu. Dari Haji Monong. Harapan dah, tenang dah. Siji, roro, tilu, opat, maning. Tuh banyak tuh dari Mbah Haji Monong tuh. Makanya jangan ribut duit aja lu. Justru bang, kalau bukannya besok udah waktunya. Tenang. Udah. Aduh. Sekarang masalah lu rumah tangga gue tutupin. Jangan ribut duit lu, tes setan gue gamparin lu. Nih, pegang nih. Tuh, sini. Jangan dibungain, tak minjem sehari dibungain lagi. Pegang, lu besok bini lu berapa duit? Cepet goceng. Cepet goceng. Senenan mah. Roro, pegang udah. Belum pegang. Selasa, Rebo, Kamis. Pegang. Ribut aja duit jawara. Senang, nih. Senangnya hari Minggu doang. Gua lagi bingung. Tuh, ada aja tuh. Nih, adek gua nih. Yang paling ganteng. Paling ngebangkol. Ini duit pewarna ini. Udah, ini mah duit beneran. Yang penting besok ada setoran. Dulu. Banyak 5.000. Woi, duitnya kaku amat duit. Dulu. Gua gak heran nih, ada nama bank yang penting, Bang. Bebayang ini, bebayang tuh. Asli, Bang mainan emang ada bank baru, Bang, sekarang? Ini mah bang, bukan bang mainan, Bang Inan. Atau bang mainan, Mak. Jailah. Lor. Atau saya nukerin ya ke tukang aksesoris ini, mah. Lor. Kan duit udah gue bagi. Lo. Ya. Nih, gue mau ngomong sama lu nih. Lo. Ini buat dia udah. Lah. Karena dia mah setorannya bininya yayasan banyak. Pegang, awas, hilang selembar ganti lo. Kali ibu guru besok burak matanya. Nih, lu datang ke rumah tangga gua. Iya. Lu lihat, lu pandang muka gua, emang gua lagi gembira ini hari, lagi bingung. Oh, jadi emang juga lagi bingung? Lagi pusing lagok gua. Lu datang pukul gua nih, gua jelasin makanya lu nih. Orang mah jangan lihat dalamnya, luar dulu lihat. Gua lagi pusing. Pemikir bang, yang namanya tadi ada sekelebatan warna biru. Saya mau datang ya. Lor. Saya bang. Legok. Gua mau cerita sama lu. Memang jawara kita punya kuasa. Betul bang. Golok di tangan kita, serba hitam kita punya kuasa, simpang tiga kita punya wilayah. Betul. Tapi gua ada yang gua pikirin. Oh, gua punya saudara. Saudara gua. Saudara abang. Abang gua Haji Samsudin. Lu tahu kan? Iya. Haji Samsudin. Haji Samsudin tahu yang orangnya kecil, pendek, bogel, udah dia. Lu tahu itu. Pernah nginep di rumah dia. Nih, sekarang begini. Haji Samsudin kan saudara kandung gua. Orang kaya raya. Betul. Orang banyak disegenin. Orang banyak dia mandang. Banyak orang yang ditakutin. Rumahnya gedong. Betul. Udah haji lagi. Sekarang begini, gua rasa rindu kangen gua sama ponakan gua. Lu tahu kan? Tahu. Ponakan gua Sioman. Iya. Sioman. Betul, keponakan abang. Hati iya. Kan dia mah namanya saudara sama si Samsudin. Kata gua kan si. Nih sekarang begini. Bagaimana bang? Singkat bicara, lu antara selegok ikut sama gua. Gua pengen tahu, gua pindah pendapat sama Haji Samsudin saudara gua. Oh, kita ke rumah saudara abang. Gua pengen damai, namanya dia kan kaya raya. Hartanya 7 turunan kagak bakal habis. Betul. Nah makanya gue pengen tengok ponakan gue yang nama si Yoman. Yoman yang kecil dulu. Ya, yang rada bandel lu gendong. Kalau kayak anak reggae mah Yoman. Nah sekarang begini. Ini hari lu jangan lama di rumah tangga gua. Betul. Gua pengen ke rumah saudara gua si Haji Samsudin. Kapan hari bang? Sekarang. Ayo. Ayo gua iringin. Baik ini hari Gajah Barong ke rumah yang tua Haji Samsudin. Piring pinggang sama ratanya, piring pinggang sama ratanya. Pelor. Biji selasi Pak Yusuf di alun-alun. Bang, Pelor. udah nyampe di jalan besar, Bang. Lambat laun kita ke rumah saudara gua si Haji Samsudin. Betul, Bang. Mohon maaf Perempatan simpang buat tiga yang punya jadi saksi kendaraan perjalanan. motor di jalanan ya. Ayo lambat Karena laun motor mau ke rumah saudara gua Mohon Haji permisi Samsudin buat orang yang punya terkaya. motor karena mobil mau lewat ya. Ya kalau makan selasi Pelor, lu mau? di Gua selalu ada di belakang lu. Kita datangin saudara gua Haji Samsudin. Pelan-pelan Gua pengen lo, nih, damai nggak serempet sama dia nggak karena ada gua duitnya akan lo. rindu sama si Yoman. Kalau Ponakan saya gua. ditinggal Bapak Yusuf Bagiano, begini rasanya sayang. Saya ditinggal begini rasanya. Makanan nasi tak mau turun. Sial, si Aziz si buru-buru aja, kagak keserempet mobil. Angin barat berlambang barat. Ya kalau sumur mati Masih jauh, Glok. Pelan-pelan. Awas ada mobil kontainer lo. Ayo. Bang Samsudin. Lambat laun ada abang Gajah Borong. Tujuan ke rumah abang baik ini hari saya lambat laun. Kangen rindu sama ponakan si Yoman. Jalan sengsara, jalan melarat, jalan mati. Ayo, gua iringin. Ikut Kita tengok saudara gue yang tua Haji Samsudin. Gua pengen damai sama saudara gua. Ayo, karena gua rindu kangen sama ponakan gua nama si Yoman. Yoman, cing datang ke rumah tangga lo. Ah, dulu makanya lo jangan buru-buru. Kita kan belum tahu jalannya. Pelan-pelan kita tunggu Bang Gajah Barong, Bang. Ya kalau Lurus, nengok kanan, Jo. Ayo. Di Mangga Dua. Saya tidur memang bantalnya tangan. Bang Samsudin, Gajah Barong mau melangkahkan kaki ke rumah Bang Samsudin. Tunggu Gajah Barong nyampe karena kangen sama ponakan yang nama si Yoman. Badan berdua. Aduh, Tanjung Turung Kampung Melayu. Ya kalau kain merdeka, jahit perempuan. Rame juga kampung Malang ya kalau ada lenong. Rame. Dok, Iya, iya. malam Senin ini, Dok. Iya. Aduh, lu mau puyeng besok ya? Waduh. Semangat gua ini hari main di rumah Haji Monong tiap tahun. Semangat. Semangat, ntar pulang dikasih. Oh, dikasih duit. Atau pengen tahu nggak dikasih atau nginep di mari. Iya. Si Codet asli dari Sumatera Pegunungan. Punya piaraan burung perkutut. Ini hari Mat Codet di Lenong Tujuh Saudara lagi kebingungan. Mikirin bini kagak bisa kentut. Masya Allah, Dok. Bini gua kalau kentut kayak minum obat cacing. Setahun 2 kali. Wah, pantes gua kiri kanan pantatnya mengsong sebelah. Aduh, jalannya mau uplok cendol bini gua. Lah, bini gua nonton YouTube lagi di streaming. Pulang kagak dibukain pintu ini mau gua. Biarin. Aduh, maaf Neng, ini mah lagi bebenaran nyari duit di Lenong. Iya, Mat Codet sudah belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Keamanan di rumah Saudagar Yanto. Waduh, sayang jasa Saudagar Yanto sama bininya. Nah, tuh benar. Bininya mau apa diturutin. Iya. Cuman gaji gua nggak naik-naik. Udah belasan tahun, gaji masih sebulan gope. Jadi, iya, ini hari. Sebelum si Codet tinggal di rumah tangga mau nengok kerjaan, mau jajal perawat bagaimana masih am? Cukup rasanya nggak ada yang kurang. Ini hari kalau pengen pulang dikasih, tuh ada yang jalan kemari bau-baunya. Ibu Haja Monong ini. Waduh, terima kasih Ibu Haja Monong. Dok, bini gue besok cepet, ceban, goceng jadi berapa? Hah? 115 ya, masih 15.000 lagi. Terima kasih Ibu Haja Monong, semoga banyak rezekinya. Tiap tahun manggil Lenong 7 Saudara, jangan yang lain. Manggil Lenong 7 Saudara gratis. Manggil 7 Saudara, 7 Saudara. Tapi kalau nangkap apa bayar. Udah dilebay ini lu jangan ngeliatin duit. Oh, no banyak penonton noh. Udah, ini hari si Codet jangan lama di rumah tangga, tengok kerjaan bagaimana kebakaran. Am. Telak-telok aja, sang ikan gak mau. Masih ada. Buat bos Mama, terima kasih. Botot emak, katanya bang. Buat Ibu Haji, Haji apa bang? Bu Haji Wonong. Iya masih terhibur ya. Masukin dulu lah. Panjang matanya pada hijau. Muber dah, muber dah. Wah, jatuh tuh. Dulu tuh tukang keromong doang hijau matanya itu. Jatuh tuh ke kolong 40 tuh. Tuh coba, Tang, cariin tuh 40 tuh. Ya, terima kasih. Alhamdulillah. Buat Bos Mamat. Ya kalau ada mah boleh lah. Buset lah itu mah kalau di lapak nih, Man. Ini ngapain lu? Ya, ini mah udah tahu ini kerja malam ini mah. Bu, Pak. Sehat. Sehat Bang Iwan. Sehat. Belum makan. Lah emang, buset. Sehat-sehat ini. Kampung Malang. Buat Ibu Haja Monong, Bapak Haji Yusuf, sehat. Sehat ya, kalau nggak sehat bakal kagak nonton lenong. Bang, ini saya mah demen ini Bang. Sama orang Kampung Malang ya? Iya. Iya, kompak Bang. Kompak. Kompak. Lihat Bang, abang-abang kita dari samping tuh. Yang nonton, diri satu, diri semua. Diri satu, berdiri semua. Yang depan duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Ini nih kalau yang belah kiri kentut satu, budal semua ini. Buset. Kompak Bang. Bang. Oet. Ngomong-ngomong saya mau kenalan Bang ah. Oh, kenalan? Iya kenalan, saya juga punya nama Bang, jelek-jelek juga. Emang punya nama? Lo punya, jelek-jelek juga. Siapa namanya? Abang belum kenal emang? Belum. Bus. Nama saya mah ada dua Bang. Oh ada dua. Ada dua. Iya. Ada yang pendek, ada yang panjang. Oh ada yang panjang, ada yang pendek. Ada yang panjang, ada yang pendek. Kalau yang panjang? Yang panjang komek. Pulang tong. Iya bebek belum kandangin. Buset lu miara bebek kali ya. Kalau yang pendek Bang? Yang pendek? Iya. Meng. Begitu doang? Lah iya yang pendek. Buset. Bang. Ya. Ngomong-ngomong ada kerjaan kakak Bang? Kerjaan? Lah iya saya kerja di Bapak Haji Samsudin. Lah betah nggak betah dibetahin Bang. Lah emang kenapa? Lah iya betah nggak betah dibetahin Bang. Biar kata gini-gini juga saya Bang. Disalutin Bang. Oh disalutin. Disalutin. Salutinnya kenapa tuh? Kalau kemana-mana saya diajak Bang. Lah iya saya diajak Bang. Diajak? Iya kayak Bu Duigar gitu. Iya giliran nih ada lawan nih Bang. Iya. Saya maju ke depan. Ngapain itu? Lu saya maju ke depan Bang. Maju ke depan? Maju ke depan. Majunya ngapain itu? Sampai kakak saya tinggal lari Bang. Nih ngomong-ngomong kita ada kerjaan dewek mau. Ada Bang. Ada. Lah boleh Bang kenal-kenalin. Gajinya sehari 5 juta. 5 juta? Iya. Ih, gede ya? Iya di bandara. Bandara? Di bandara. Iya mau Bang. Mau. Ini nih, depan ini begini. Kerjanya gampang. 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 Wih gampang tuh, 5 juta. 5 juta sehari. Iya Bang, kenalin Bang. Cuma bagian ngeluarin barang. Kalau pesawat turun, ngeluarin barang. Wah gampang itu mah timbang ngeluarin barang. Iya ngeluarin barang. Iya gampang itu mah. Jadi kalau ada penumpang turun, dewek ngeluarin barang dewek. Iya koper gitu. Barang dewek. Tas. Barang dewek. Itu yang nih keluar dari kapal. Barang dewek itu yang kayak lonceng gereja. Buset. Lah nenek-nenek datang dari sono buset bawa sapu. Ada yang sejuta sehari mau. Ada lagi Bang? Ada. Ya boleh tuh. Mau. Iya boleh asal jangan ngeluarin barang ya. Iya. Kerjanya dorsing, tahu dorsing? Dorsing apa itu? Dorsing gajinya sehari sejuta. Dorsing? Iya, mau nggak? Lah boleh Bang. Jadi kalau singa lagi makan dewek dorong-dorong. Apa? Dorong-dorong singa. Dorong, buset dah. Lah gajian belum udah mait gua. Ah udah Bang ah. Iya dah. Kerja ngomong-ngomong Bang. Ini sepi-sepi begini enaknya hiburan kali ya? Hiburan? Hiburan Bang. Oh, yang kayak gimana hiburannya? Lah hiburan itu yang ada musriknya. Oh yang ada musriknya. Musik. Iya, Lah iya. enak itu. Lah iya buat ngibur buaja monong. Bener. Iya, buat sekampung ini. Iya udah. Boleh, Bang? Boleh. Iya dah. Iya. Minta lagu dulu dah. Ambil dah. Buset. Buset lah, udah kawin mah. Lah saya minta kawin lagi, Bang lah. Minta kawin. Buset, pengen kawin lagi ini. Buat Bapak Haji Mono. Iya, masih terhibur buat Kampung Malang di Lenong 7 Saudara. Aduh emak, pilih aja maning, biarin aja perawan atau jande, yang kecil kek, yang bokel kek, yang bontot, yang pesing, yang kurus, biarin asal jadi kagak betih. Sayang saya, sayangnya babe. Hoba. Lekasan dong, pilihin mah, biarin bawa ini tandanya. Lekasan dong, pilihin mah, kelamaan diambil orang. Aduh emak emak emak, aduh babe, pantasnya enak aja di penanten. Duduk berdua di dalam taman, masuk angin ada yang kerokin. Hoa. 7 saudara masih terpikir selalu buat BKLB buat Ibu bersatu. Ajono. Lekasan dong, buruin mah, lamarin bawain betandanya. Aye takut, aye selempang, kelamaan digondol orang. Aduh emak emak emak, aduh babe, pantes deh aye jadi pengantin. Duduk berdua di dalam taman, masuk angin ade yang ngerokin. Tarik terus, hoba. Buruan mah lamarin bawain tandeye. Aye takut, aye selempang, kelamaan digondol orang. Udah. Ih, bagus punya Iya, pembantu. bagus. Bagus. Bagus tuh dulu. Terusin, terusin. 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 Pilin mah. Terus. Lamar dong. Lamar. Mulai berani. Berani apanya? Berani. Ada Berani. majikan kerja kayak begitu. Lah itu kerja. Kalau orang kerja, beresin rumah bukannya nyanyi. Perasaan diberesin Bu ya? Beresin apa? Lihat tuh keramik tuh, masih pada kotor. Mana keramik? Ini. Buset tuh orang mari juga tahu ini sama papan. Kalau orang ngomong ngebalik-balikin aja nih. Kagak dibalik sama tempe no. Apa? Angus. Itu kolom udah diisiin belum? Mana kolom? Itu. Udah saya isiin. Sama apa? Lah saya ngebungkel. Duh, Masya Allah, punya pembantu kayak begini, Bu. Iya. Kalau ada yang mau nuker sama bawang, saya tukar, Bu. Nggak apa-apa, Po. Sama cabai 5 juga saya mah ikhlas. Kalau majikan ngomong, didengar, jangan dibalik-balikin aja. Ini didengar. Kerja di sini enak, makan nasi putih di sini. Iya, Bu, di rumah saya mah nasinya hijau. Lihat aja, Bu, begini. Coba pembantu. Jadi pembantu mah nih, pagi-pagi ayo rumah beresin. Beresin. Majikan di dalam, jangan bersisik. Iya, saya mah ikan, ular kali ya. Itu tadi apa begitu tuh? Berisik Emang udah ganti? nonya. Emang udah ganti? Udah dari dulu juga. Coba tuh orang kaya nih begini nih. Ih, orang kaya mah bebas. Mau ngomong apa juga banyak duitnya. Jangan lagi ngomong. Alah, keturunan pensiunan jablay bangga. Ngomong apa itu barusan? Apa tadi itu? Ngomong apa? Tadi ngomong apa itu barusan? Apa? Coba Bu potongannya juga. Potongan apa? Iya enggak Bu. Emang gua kue potongan? Buset. Lagi ngemana kagak mau dibalikin omongannya. Sini. Iya, saya diomelin dipanggil. Jangan cungar-cingir. Enggak, ini lagi jajal Pepsodent tadi habis nyikat tuh. Oh, pantesan nggak Pepsodent sehari satu rupanya dia nih ngemakanin. Ah, buset, atau setiap jam makan odol. Mabok gua. Ini ngomong-ngomong. Iya, ngomong-ngomong. Kerjaan udah rapi belum? Udah, Bu. Udah Tadi. beres? Udah. Ayam udah dimasak? Udah, saya Dimasak. kuningin tadi. Oh, dimasak kuning pakai santan? Saya kuningin. Dipakein jahe? Pakai cat tuh tadi kuning ini. Masya Allah, lihat aja. Kayak begini nih, Masya Allah. Untung nggak Bu, saya nggak berduit. Kalau berduit badan saya habis. Iya. Pembantu kayak begini. Gaji mah belum tanggal 1, tanggal 28, 29. Tangannya udah begini aja nih. Lah boro-boro saya kemarin gajian sebulan cenggoh. Deh masih untung digaji. Coba lu nyari kerjaan tempat-tempat lain. No Haji Monongnya nggak mau nerima lu. Lu pengen tahu nerima, pegel kali. Nah, itu makanya jangan mau Bu Haji. Orang kayak begini saya juga saking terpaksa. Semalam doang, kalau nggak semalam saya nggak mau. Lah emang gue juga nggak mau. Mending gue dagang cireng gorengan ya Bang Niman ya. Iya. Cireng juga kalau lagi musim panas, kalau musim hujan. Tuh. Iya. Iya, emang Siapa? pelit, Saya Bang. pelit. Pelit dia Ngomong mah. apa lagi dia? Medit. Medit emang, Bang. Majikan apa? saya. Apa? Tadi ngomong apa? No, Bang Niman yang ngomong. Iya, kenapa, Bang? Kenapa katanya? Ayo terus, Man, aduin Man gua, Man. Oh, bagus. Ayo, ayo. Mulutnya udah bisa ngomong sama tetangga. Emang apa, Man? Ngomong apa lu, Man? Iya, bagus begitu. Ngepelnya bagus saya memang. Bagus, bagus. Aturan nih jadi pembantu. Terima kasih memajikan, udah Iya. dikasih makan, Makasih, Ibu. dikasih minum. Iya. Gaji cenggo-cenggo juga lumayan. Kalau 10 tahun kan dikumpulin lumayan, kebeli motor. Kebeli ya? Atau kebeli. Iya benar ya. Atau sekarang nih jadi pembantu, tau sendiri nyari kerjaan susah. Iya, Mau Bu. lu ngejablay? Buset. Laku gak enggak kayak begini potongannya? Ini yang kayak di sono. Pinggir Artinya, kawat. Makanya, mau. Halo, Bang. Gitu ya. Buset. Mendingan tawar cenggo mah kalau tawar 2.500 mah. Lah saya mau kemarin ada yang ngeridit malahan, Mbak. Oh, begitu. Lah iya. Nih, lu lihat nih, anak gua udah cantik-cantik kayak begini. Coba Bu, potongan pensiun jablay malah begini semua. Ji, biar begini-begini juga jadi idola ini. Ini diam aja sumeng dah emang. Pilek. Ah, nyom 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 ah, ini no. Manyinyo, manyinyo. Milek ngomongnya milek. Ini yang ini milek ngomongnya. Menyilong, Oh, milek ngomongnya pantesan diem aja. Ya diem aja ini ya. Lu ini ayah. Manyi mium, Iya milek nanya milek. manyi manyi. Manyi ngono. Ini minyak. Iya ngomongnya minyak ngomongnya. Iya, iya. Iya, memek doyan, iya memek. Setelah lu, ayo dah lu. Kesusupan. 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 Pak Haji, Pak Haji. Ceban los. Pak Haji. Goceng los. Ceban los. Goceng los. Astagfirullahaladzim. Ceban los. Goceng los. Goceng lo. Ceban los. Ceban. Subhanallah. Goceng los. Goceng lo. Subhanallah. Goceng lo. Ceban. Subhanallah. Lu lagi zikir. Iya Pak Haji. Gua yang nyebut subhanallah, kenapa lu yang goceng goceng? Emang zikirnya gimana Pak Haji? Siapa itu? Namanya saya belum tahu. Tahu saya juga namanya dia mah terjadi aja. Datang kemari ke tempat saya tanpa memberitahu bahasa. Kasih tahu dong. Lah coba tahunan masih lupa aja. Pak Haji mah banyak pikiran. Banyak pikiran, kerjaan juga banyak. Yang dipikir-pikir itu bukan kayak kamu aja. Iya. Saya kan udah tua, umur saya udah 77. Aduh, tinggal waktunya. Kata orang-orang bilang masih muda katanya. Lahir tahun 48 kalau sampai sekarang tahun 2025 Gua mah Pak Haji berapa? Dijodohin. Tuh. Saking gua sayang Pak Haji mah kan Nah. orang kaya ya Pak Haji. Udah gitu dia mah Iya. sayang. Oh begitu ya. Iya. Makanya gua punya bini ini masih muda. Gua udah tua karena Betul, dijodohin. Karena dia orang, gua orang kaya. Oh, Apa gitu, Pak salahnya Haji. sih? Nih Abi, tadi kerjaan dibilangin ini, dibilangin itu, ngelawan Bi. Oh jadi Malah dia ngeledek. ngelawan. Malah ngelunjak. Iya. Aduh kata orang mah. Hai Monon. Iya Pak Haji, iya kutuan, Iya. kutuan, iya. Tadi dibilang apa sama Ibu Haji? Iya begitu Pak Haji. Aduh. Iya. Suruh bekerja. Iya bekerja. Menurut atau tidak kamu bekerja di tempat saya? Lah, mau nurut Pak Haji, mau nurut. Ya harus nurut dong. Iya mau nurut. Kalau kolam kosong isiin. Udah saya Kayu kagak ada di dapur, kayu bakal bakar kamu kumpulin. Coba orang kaya masih masuk di dapur. Ya memangnya di zaman sekarang memang sudah canggih. Oh iya. Masak aja dicolok ogah bekerja. Udah saya colok jadi bener itu. Nasinya juga. Iya. Kalau boleh nyolok itu enggak enak dimakan. Abi. Jangan dimakan. Iya, iya. Udah, dia mah nggak usah diomong, Bi. Kupingnya bukannya dua, lobangnya empat oh, dia mah. Iya. Keluar iya. kanan, keluar kiri, atas Oh, bawah, keluar begitu, semua dia mah. begitu. Udah ini mah ngomong-ngomong, Bi. Iya. Kita rumah dari kemarin kayaknya ya. Betul. Ngeliat centeng belum datang, Bi. Nah, iya oh, bener. centeng kita juga belum Lu datang. udah berapa hari kayak centeng nggak datang-datang? Ada 2 bulan ini. Iya. Nih, si Oman juga nih. Sekarang kalau gue lihat-lihat, Bi, dia kenapa? Kalau ini suka ngelamun, kalau ini suka kayak orang banyak pikiran. Betul. Nggak tahu itu kenapa, Bi. Ada juga Abi nanya. Oh, adik kita. Iya, si Yang Oman. namanya si Ohman. Iya. Si Ohman emangnya orang rada balung kulit. Iya. Kalau dia andai kata kepengen beli motor ngomong sama Akang, sama Pak Haji lah. Kalau pengen beli mobil juga dia bicara sama Pak Haji. Iya, ini sih. Uang kita banyak, harta lebar di mana-mana. Atau bukan begitu? Kemarin saya perhatiin ya. Betul. Asal di pojok sono ngelamun. Ngelamun. Asal di ujung sono Betul. ngelamun. Kayak banyak pikiran tuh anak. Emang pikiran udah pasti. Coba tolong ditanya ya Bu Haji. Coba Meng. Ke Tolong belakang ditanya. kalau enggak Lu parahin. di belah pojok sono. Soalnya dia mah sekarang udah nggak tahu Bi. Mungkin sekarang mungkin diperhatiin. Kemarin saya sekarang lihat Oh, iya. Bangun tidur, saya pulang belanja. Belum. Buset. Udah dipanggil belum? Belum saya cari. Ya Allah, ya Robi. Lihat aja, Bi. Lagunya nih anak. Iya, banyak Bikin lama, laganya, banyak bikin lagunya. nyebelin. Iya, Bi. Ya, ya. Ntar Abi tanya, coba kenapa tuh anak? Hai Monyon, manggil siapa lo? Manggil siapa? Nggak ada, emang udah dipanggil belum? Waduh. Belum. Coba di belakang kali. Ntar Abi tanya, coba dia kenapa? Banyak pikiran apa? Ya. Sekarang diperhati-perhatiin enggak kayak biasanya, Nggak kayak biasanya mah. biasanya. Kalau pulang ceria, ada Betul. apa cerita? Ini mah tuh anak nggak tahu. Nggak pernah bicara. Iya, kayak pokoknya kayak banyak pikiran. Memang tuh anak pasti ada yang dimauin sama dia. Iya, makanya ntar Mungkin Abi lah. tanya. Bentar, saya tanya ya. Iya, ngomong pelan-pelan. Neng, Nong, udah ke dalam aja dong ya. Ke dalam aja dulu ya. udah, Neng ke dalam. Masak-masak kayak apa, gimana kek? Komeng mana lagi? Meng. Komeng mana itu? Kodok lonong, kodok. Waduh. Itu tambang kambing, kenapa lu terajang? Buset. Jangan meleng dong, lihat bawah atas. Iya, nggak ngeliat. Mana ini adik saya? Ada, udah di depan, Nono kayaknya mah. Udah dipanggilin belum? Cepet panggil. Tuh, Bi. No, lihat no. Iya. Coba itu. Adek kayak begitu. Saya mah mikirin. Oh, iya. Aduh. Ya man, lesu amat lu gue liatnya. Coba Bi tanya. Iya. Namanya kakak Bang Haji, sama panggil adek. Yoman Bang Haji. Ya. Abang Haji mau tanya Yoman. Tanya apa sama Yoman Bang Haji? Mau tanya sama Yoman. Iya, Kalau diperhatiin hari-hari ini dengan Pak Haji, betul. kenapa kamu keluar ngelamun ke dalam ngelamun? Iya. Apa sih yang kau pikirin? Jadi Bang Haji Ya. sama Po Haji selama Betul. ini memperhatikan Yoman. Betul. Keluar ngelamun, ke dalam ngelamun, banyak pikiran. Oh iya. Jujur Yoman mau cerita sama keluarga. Bicarakan aja, nggak usah malu-malu sama saudara sendiri. Begini Bang Haji, iya Ya. Bu Haji. Bang Haji, Betul. sebetulnya Yoman pada waktu kemarin malam Jumat Kliwon, Iya. Yoman rasa tidur juga tidak tidur, rasa tidak tidur juga tidur bermimpi. Yoman ketemu dengan seorang wanita cantik, Betul. eplak cendol, bahenol. Iya. Wanita itu tiada tertandingi secantik-cantiknya itu. Oh, iya. Bahkan Yoman merasakan tidur bermimpi, tidur satu bantal berdua, satu ranjang berdua sama wanita itu. Jadi Dia ngelamun aja banyak pikiran. pegang nih. Kok pegangnya? Saya berat pegangnya. Jadi yang kau katakan begitu. Iya. Tidur memimpi satu bantal dua kepala. Betul. Dengan wanita cantik. Benar. Pinggangnya seperti gitar Spanyol. Benar, nggak salah. Pantatnya eplok cendol. Itu yang kamu inginkan. Sekarang begini Iya. Bang Haji. Kalau memang Bang Haji sama Po Haji sayang sama Yoman, ke daerah Sumatera lamarkan Yoman dengan seorang wanita cantik. Sekarang bagaimana mau ngelamarin? Iya. Maksud Bu Haji? Itu soal gampang Yoman. Saya, Bu Haji. Soal melamar gampang. Saya? Itu yang lu katakan itu siapa namanya si perempuan itu? Aduh, cerita enggak ini? Bahaya saya kalau sampai cerita ini. Mungkin Ya, keluarga mesti melarang begitu kalau saya dong. cerita apa adanya Kasih sama tahu, Abang Haji, jelaskan abang saya. kepada saudara. Bang Haji. Iya. Tolong lamarkan Yoman datang ke daerah Sumatera. Temukan dengan wanita cantik yang bernama Suheti. Loh. Siapa namanya? Itu Suheti. perempuan perawan apa janda? Lu udah tahu belum rumah tangganya? Kan Po Haji saya tidur udah bermimpi sama wanita cantik yang bernama Suheti. Ya justru. Sekarang Po Haji sama Bang Haji lamarkan kalau sayang sama Yoman. Iya, gua ngelamar. Masalahnya gua nggak tahu sekarang dia di mana. Itu janda apa perawan? Tahu di mana alamatnya kan gua nggak tahu lu Betul, tibang Bu Haji. mimpi. Saya mau tanya sama Po Haji sama Bang Haji. Iya, kenapa? Jujur, kalau memang sayang sama saudara, karena Yoman ini belum berjodoh dengan siapapun, kalau memang Yoman minta kawin pasti dikawinin kan? Dikawini. Dikawin. Kalau Yoman minta dilamarkan pasti dilamarkan. Iya. Pasti dilamarkan. Dilamarin. Apapun yang terjadi. Iya. Iya. Pokoknya ini lagi lu mau ngelamar, mau nikah, gua tikain. Yang penting mah biar ketahuan perempuannya. Iya, Abi. Iya. Sebetulnya begini, jujur saya sama Po Haji sama Bang Haji. Kenapa? Yoman cinta sama Suheti di daerah Sumatera. Bahwa Yoman itu mencintai kepada dia karena cinta hidup semati Yoman. Betul, ngerti, Pak Haji. Banyak memang wanita cantik di hadapan Yoman tidak ternilai. Karena yang selalu yang diharapkan sama Yoman itu Suheti, Suheti, Suheti. Tapi perlu tahu Bang Haji, Po Haji. Iya, kenapa? Bahwa Suheti itu bukanlah gadis, bukanlah janda. Lah, terus? Katakan yang jelas. Coba Punya Bi, suami tanya, Bi. atau tidak? Cuma saya mau tanya sama Bang Haji sama Pak Haji. Iya, iya. Kalau emang ini benar-benar terbukti karena cinta hidup semati Yoman, mau nggak ngawinin Yoman sama Pak Haji? Kalau bebas dikawinin. Jangan lagi pula antara satu atau dua. Janda banyak, perawan banyak. Kalau orang punya suami, jangan dipengenkan. Nah, jangan dipengenkan. Ini nih Bang Haji nih, Po Haji nih. Iya, iya. Bang Haji sama Po Haji perlu tahu bahwa Yoman mencintai seorang wanita yang bernama Suheti bukan janda, bukannya gadis. Betul. Lah, terus? Dia adalah orang terpandang, termuka. Siapa yang kenal nggak kenal sama Sudagar Suyanto. Kalau memang Bang Haji Bagus. sayang sama saudara, tolong kawinkan Yoman sama Suheti, istri dari Suyanto. Iya. Masalah urusan Suyanto itu tanggung Bi. jawab Yoman. Istri orang, Bi, bagaimana, Bi? Begitu Bang Yoman. Haji. Jangan atuh Yoman, kalau itu mah Kalau istri orang mah. punya suami, lu kan bujangan. Betul? Yang tadi dikatakan sama Po Haji, Benar. perawan atau janda. Benar. Kalau orang punya suami itu menyangkut harti kata martabat saudara yang tua. Bang Haji. Kamu melanggar hukum. Bang Haji udah terus terang, Bang Haji saya sama Iya. Bang Haji sama Betul. Po Haji. Kalau sayang sama saudara semata wayang, anak yang bungsu, anak yang bontot, tolong kawinkan Yoman sama Nih, Suheti. Yoman. Urusan si Suyanto, Pak Haji. Gua sayang sama saudara. Sampai mana juga saudara gua. Sekarang yang gua pikirin, Ngomong. bukannya Udah, pusing lah. Yoman. Yoman. Abi. Coba Bi, itu bagaimana Bi? Bujuk alus-alus ya. Dia omong yang baik-baik. Atuh Bi, saya mah bingung. Kalau misalnya Jangan janda, lagi perawan Bu mau Haji. saya nikahin malam ini Apalagi juga. saya lebih bingung. Coba bujuk terus terang betul-betul Coba apa? saya tunda. Ya. Yaman. Bang Haji. Yaman. Kenapa Pak Haji? Tenang dulu ya. Bi, bukan begitu Bi. Pikiran saya mah Ya. Bi. Saya juga sama Bu Haji. Kalau soal itu mah. Bang Haji, Yoman, iya. tolong kawinkan Yoman sama Suheti. Betul. Kalau seumpama Yoman hari ini tidak dilamarkan dengan Suheti, istri Sudagar Suyanto, lebih baik Yoman pilih mati nyemplung ke kali. Bi, Yoman. Istri orang mah jangan Bi. Tenang, tenang Mi. Saya wajib. Kamu jangan sembarangan. Betul Bang Haji. Sedagar Yanto itu satu perguruan sama Bang Haji. Dia orang jago, orang kuat, punya ilmu rawa rontek. Walaupun udah dipotong-potong, dia itu pasti hidup kembali. Bang Haji jangan berbicara dengan Sudagar Suyanto. Iya. Suyanto itu di mata saya tidak ada apa-apanya. Oh, iya. Walaupun dia Betul. hebat, kalau belum Yoman merasakan ribut dan perang dengan dia, belum masih Yoman. penasaran Yoman. Jangan begitu. Bang Haji, yang namanya saudara jangan mencegah. Bukan Bantu masalah dukung. ngejegah. Gua ngejaga lu itu karena gua sayang sama lu. Sekarang tahu sendiri keadaannya. Nggak bisa. Bukan Tetap begitu. walau bagaimanapun itu cinta sehidup semati Yoman dengan Suheti. Kalau Kawinkan. begitu gue mah nggak bisa. Kalau lu mau janda, perawan orang kampung Malang, Betul. jangan lagi kata siang, malam gua kawinin. Betul. Tapi kalau istri orang, gua mikir satu. Sekarang mah negara hukum. Sekarang mau tahu sendiri. Kalau lu entah kenapa-napa, gua juga namanya saudara mikirin. Oh. Pak Haji, Pak Haji. Iya. Nah sekarang begini Bang Haji. Iya, coba. Yoman cerita apa adanya yang terakhir. Iya. Mau diaku atau tidak diaku jadi saudara Bang Haji sama Pak Haji. Nggak ada masalah buat Yoman. Jangan begitu. Jangan. Kalau memang tidak dilamarkan Yoman dengan Suheti, istri saudara Suyanto ini hari warisan orang tua ukur. Belah semangka. Saya mau bawa, lu saya buat ngelamar. Soal harta. Betul. Harta yang ditinggalkan kepada kita punya orang tua Benar. cuma hanya kita berdua. Jangan lagi pula lu berkata begitu. Memang kalau lu mau juga turut kata-kata Abang Haji, Benar. kamu selamat. Kalau kamu tidak menurut sama Bang Haji, ya. Lebih baik kamu pergi dari sini. Bang Haji boleh, Yoman pergi dari rumah tangga. Lu jangan kecampur. Gua Jangan, mampus Bi. itu. Jangan begitu sama saudara. Ini urusan gua sama abang gua. Coba bagaimana caranya? Nah. Ya, Ma. Gua tahu kecil gua dirawatin sama Bang Haji, disekolahin, Betul. dibesarkan. Tapi ini menyangkut cinta hidup semati Yoman dengan Suheti. Yaman, lu ingat. Ini Udah siapa? sekarang mengukur tanah. Yaman. Buset. Bi, ini bagaimana, Coba, Bi? coba. Susul, Man. susul. Susul. Yoman, lu jangan begitu sama saudara Yoman. Nih, kesian nah, ntar abang lu bagaimana? Ayo, ayo. Apa lu mau ngapain? Iya, Man. Abi. Ini jangan diukur. Ini udah diwakafin Coba, sama Bi. Bang Haji. Coba Abi, uber dulu Abi. Susul. Ya Allah. Aman. Sabar ya, Man. Sabar. Sabar. Aman, ya Man. Istighfar, Bahaya nih istighfar, kalau begini. istighfar. Tanah Lu kenapa segini-gininya gara-gara mau perempuan diukur. begini? Waduh, ngos-ngosan gua hari ini. Bang Haji. Iya. Kalau memang tanah warisan orang tua nggak mau diukur, kawinin Yoman Bang Haji. Kagak bisa. Nggak bakal gua kawinin. Lu mengukur tanah yang sudah diwakafin kepada gua buat orang tua yang sudah tiada ada. Kenapa lu mengukur tanah soal sebegini? Yaman. Berarti Bang Haji mau nantangin Yoman. Bukannya Jangan salahkan kalau Yoman melawan sama yang tua. Di mana lu punya mau? Berarti mau ngadu sama Yoman. Hmm? Hah? Nggak mikirin orang tua di dalam kubur. Gua juga mikirin itu yang gua wakafin itu buat orang tua. Bang Haji, ini hari jangan salahkan kalau Yoman melawan sama Bang Haji. Ayo. Oh jadi lu mau melawan gua, mau melawan tua bangka. Yoman, jangan Yoman. Abi. Ya Allah. Yoman, jangan. Meng, coba Meng. Bagaimana ini? Ya Allah. Sayang disayang, jatuh dikongsi, digambar wayang. Kalau siapa bilang Awas Bi. tidak disayang, sayang. Abi. Bang, tolongin Bang. Bang, tolongin Bang. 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 Bi, Bi, awas Bi. Bang, coba tolongin Bang nih, lihat aduh adek saya kayak begini. Ameng. Misahin gua, saya misahin. Iya gua tahu lu misahin, tapi tenang dulu. Ada gempa. Siapa yang mau diukur? Tapi coba Bi ngomong Bi. Bang, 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 tenangin bang, tenangin bang. Lu yang misahin gua yang mati. Coba Bang. Bang, tolong pisahin Bang. Saudara saya ini sama laki saya ini begini Bang. Dia ngeribut, gua pada sakit. Anak kuburan apa diukur kuburan? Bang, Coba Bi Bang ngomong Haji. Bi. Iya, iya. Ada apa emangnya? Ini begini. Iya. Si Ohman kepengen dikawinin Iya, terus? kepada orang yang punya laki. Kalau kepengen sama orang yang punya laki itu hukumnya haram. Fitnah. Kalau nggak lu? Dulu. Iya bang. Jadi tadi si Yoman tuh ngomong sama saya, sama laki saya. Mana wajib? Mana wajib? Mana wajib? Gua masih panas saya sama Bang Haji. Yoman, lu istighfar Yoman. Ini abang lu. Kalau memang abang tahu diri kawinkan Yoman bang. Tiba ngelamar doang ngawinin adek. Waduh Bang Haji. Coba Bi. Bang, pisahin bang, Udah tenang. Yoman, ponakanku yang tercinta, yang tersayang, tenang. Tenang. Encing mau ngomong nih sama Bang. Abang kan namanya abang saya. Abang kan rumah gedong, harta berlimpah ruah. Iya. Yang namanya adek abang kan minta kawinin. Betul. Kawin bang, atuh mah. Kawinin. Nggak bakalan. Kenapa emang? Ada nggak sebabnya bisa. Bang? Kenapa? Karena si wanita yang namanya Suheti itu, bininya Sedagrianto. Iya. Dia orang paling hebat, paling mewah yang namanya di atas Sumatera. Dia satu perguruan sama gua. Dia orang jago. Lu belum tahu bahkan dia itu orang jago. Bang. Ya. Ya ini mah begini bang ya. Betul. Saya mah menengah ini jangan sampai recet sama saudara nih. Ya. Makanya saya kan kaget abang kedebak-kedebukan bekas episai. Bisa jadi. Yang nama si Oman kan ponakan saya juga. Anggapnya anak saya bang. Gua ngerti. Bang. Ya itu masalah itu gimana caranya bang. Namanya si Oman emang suka sama suka mah. Iya. Gimana coba? Saya bingung. Walaupun suka sama suka. Iya. Yang tadi gua katakan. Iya. Gua bukan membangkang sebagai yang jadi tua bang. Iya saya tahu. Lu tahu kan? Iya saya tahu. Itu orang punya suami. Bang, dia pengen kawin mau janda mana, perawan mana. Tikain, bang. Satu hari satu malam 20 orang gua tikain. Tapi kalau caranya begini gak bakal gua. Aduh. Lu tahu. Aduh, gua bingung nih debat ini. Duh. Karena kemauan ponakan gua nih, ponakan gua si Yoman jelek adatnya. Yoman, sini. Yaman, ya, ponakan Cing. Iya betul Cing. Emang nggak ada perempuan lain di Kampung Malang, janda kayak apa kayak? Cing. Iya. Jujur Yaman yang terakhir kali saksi langit bumi. Iya. Kalau sumpama Yaman nggak dikawinkan dengan nama Suheti di daerah Sumatera, lebih baik pilih mati ini hari Yaman Cing. Waduh. Dulu masalah ini kemauan ponakan gua mah tergantung abang gua noh, si Aji Samsudin. Si Suheti diganti sama si Asih tukang opak mau. Sama si Asih tukang opak. Bang. Iya. Bang Haji. Iya. Abang kandung saya. Betul. Sekarang begini bang. Iya. Ini kan kemauan adik abang. Betul. Yang nama Sioman. Betul. Karena abang yang tua dari kecil Sioman abang urusin. Iya. Sampai hingga gede dewasa abang kan. Betul. Anggapnya yang tua, anggapnya orang tua. Iya. Di sini bang letak abang adilin yang namanya adek punya kemauan karena dia punya keyakinan Suheti yang hanya tercantum. Saya menurut kata abang gimana caranya bang? Ini begini. Iya. Kalau lu juga memaksa mau ngawinin dia, iya. Urusin sama dia. Waduh. Urusin sama lu orang. Berat amat. Gua nggak mau urusin. Nggak mau saya mah. Nggak bakalan gua mau. Bang. Ya. Abang rumah, gedung, harta berlimpah ruah. Wajar di lebak ini adek abang anggapnya anak abang noh. Gua tahu, gua juga mengerti. Bang, ini mah begini sekarang. Ya. Abang diem sama empok, saya dukung si Sioman punya urusan. Andai kata Sioman punya keinginan. Ya. Bang, Sioman punya urusan nih, nyawa saya taruhan saya ikut sama Sioman. Jadi lu orang mau mendukung Sioman, silakan kalau mau. Sioman, silakan. Lu jangan cemberut aja, tenang aja, gue dukung lu. Ada apa Cing gimana? Yoman. Setuju abang. Sekarang begini Yoman. Bagaimana Cing? Gua kan Cing lo. Benar. Ini kan kemauan lo. Ya. Si Suheti. Benar. Orang tercantik. Benar. Perasaan nama Suheti kayaknya tuh orang cakep lu. Itu pilihan kan? Cing. Kalau memang Cing mendukung sama saya nih orang iya. Bertiga. Ayo kita datang ikut ke daerah Sumatera. Ya udah. Urusan semua ya Yoman yang ngadepin. Udah tenang. Bang. Sini. Ya. Pak. Abang Haji, Mpok Haji, abang diam di rumah. Biar ini urusan saya. Saya dampingin ponakan saya. Boleh. Bang. Lu belain dia. Malunya si Yoman. Betul. Malunya saya. Iya ngerti. Yang namanya abang yang tua, anggapnya orang tua. Bang, nih. Bang, udah ada abang si Gajah Barong ngedampingin si Yoman. Udah sekarang begini, Bu. Iya. Saya nggak mau recet sama Bang Haji sama Pak Haji di rumah tangga ini. Saya tunggu di perapatan. Di belakang saya tunggu. Yaudah, tenang. Udah permisi, Bu Haji. Iya. Bu Haji. Iya, Bang. Loh, Komeng. Bang ya. Ya, Udah. ya. Lu harus baik-baik. Si Yoman masih jelek, ada aja, Bang. Gua ya, nggak ngerti ya. kalau sampai Bang, ya. ada apa-apa lu jangan panggil nama. Bu Haji ya. Ayo. Ya, jagain abang gua nih ya. Yoman, aduh jelek adatnya. Ayo, ayo ke perapatan. Kita tunggu aja. Kita datangin ke rumah si Weti. Hah? Udah biarin. Dia yang tanggung jawab si Gajah Barong. Tadi kan dia udah pesan. Kalau ada apa-apa jangan bawa-bawa kita. Dia tanggung jawab sepuras tenaga. Betul nggak Komeng? Udah nggak apa-apa jangan dipikirin. Istirahat aja. Aduh. Pok. Enak ya Pok jadi orang kaya. Jam segini baru bangun. Tidur lagi, bangun lagi, makan lagi. Pok tahu nggak nama saya nggak? Pok, Pok tahu nama saya nggak? Nggak. Nama saya Sueti, Pok. Nama saya Sueti. Ih, orang kaya jangan dibegituin apa? Nggak nanya lagi. Nama saya Sueti, Pok. Kenalan apa? Saya punya laki, Pok. Ih. Laki saya namanya Yanto, bukan itu. Yasin. Ini saya sebenarnya lagi bunting. Cuman saya belum ngomong sama laki saya. Takut laki saya belum siap. Punya laki. Kok diceraiin? Saya baru bunting, Bang. Ya. Mau kenal nggak sama laki saya? Papa. Sini Papa. Iya. Ayo. Papa ganteng nih. Cemburuan, cemburuan. Ini laki saya, Bang. Ini istri saya loh. Tahu. Kenapa? Laki saya ini, Bang. Mana ada YouTube lagi. Bagaimana Bang Dod? Pa. Iya, Nong. Bagaimana ya? Suhaiti. Kamu tahu kan? Iya. Setelah sekian lama kita berumah tangga. Iya, Bang. Tapi kita belum pernah dikasih keturunan. Apakah kamu sudah ada isinya? Emang Abang kagak tahu, Bang? Kenapa, Nong? Ini ayah lagi bunting, Bang. Kamu lagi halim. Hamil, Bang. Halim. Kamu hamil betul? Iya. Asa Allah. Tuh. Tapi, Bang. Kenapa, Nong? Abang tahu nggak? Apa itu? Suhaiti lagi ngidam, Bang. Suhaiti, iya. Istriku sayang. Iya, Bang. Kalaupun kamu ngidam, apa yang kamu inginkan, Nong? Gimana ya, Bang, yang ngomongnya ya, Bang? Gak usah ngomong gini, ngomong-ngomong centeng jam segini belum juga datang, kemana aja ini? Aulah, Bang. Kalau mau kajian, Bang. Lam. Lam. Salam. Waalaikumsalam, Abang. Teng. Oh, astaga, centeng baru gaceng. Alhamdulillah belum nyampe. Iya, orang PA dia mah gak kedengeran. Teng. Ya. Centeng baru sampai nih. Baru sampai saya. Iya, ini begini Pak Centeng. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Oh. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya, apa sekiranya kurang dari saya? Masalah kurang nggak ada, Wan. Masalah gaji cukup? Ya, entah kalau dibilang kurang, repot. Iya, ini begini Pak Centeng, saya sangat senang kedatangan Centeng di sini. Iya. Saya baru saja bicara sama istri saya. Bicara apa kalau boleh saya tahu? Saya sudah katakan setelah sekian lamanya saya berumah tangga. Tadi istri saya pernah cerita kepada saya. Iya. Katanya dia dalam keadaan hamil. Oh, berapa bulan buntingnya? Saya juga belum tahu sudah berapa bunting, Nong. Berapa bunting? Berapa bulan, Maksudnya Bang? berapa bulan? Baru 2 bulan, Bang. Oh, 2 bulan. Lagi sedang Iya. abok-aboknya begitu. Iya, ini lagi enek-eneknya ini ngeliat centeng. Pak Centeng mau diseduh nggak? Bukan begitu. Centeng mau ngopi nggak? Kopi? Mentahnya ya saya mah. Kok mentahnya ya? Berarti kopi mentah ya? Kopi mentah. Diuntut. Diuntut. Jadi Tuan udah mendengar dari istri Tuan yang diarep-arep selama ini harapan rumah tangga pengen punya buah hati tercapai. Iya, Pak Centeng. Alhamdulillah. Iya. Turutin kalau saya sama Tapi istri mah, Tuan. dia ada permintaan, tapi ini saya belum tahu Loh. permintaannya apa. Mau minta kapal, mau minta pesawat, kereta, beliin. Pokoknya mah begini saja, kita relax saja dulu, kita ngopi. Boleh dah kalau begitu Iya. mah. Enak nggak bisa dong? Iya, Bang. Oh, Tuan kita bakal punya anak. Punya ponaan saya di bakalan ya, Iwan ya. Yang penting saya dalam keadaan senang dan bahagia, Pak Centeng. Iya. Iya. Kita ngopi dulu. Aduh sayang. Ya jiwa madis si kuda lari. Satulah dua gampang dicari. Aduh sayang. Sayang, sayang si nona. Satulah dua gampang dicari. Aduh sayang. Satulah dua gampang dicari. Jiwa manis tidaklah sama Yusuf, tidaklah sama. Dia seorang cantik manis, ini lagunya yang hitam manis. Saya orangnya Haji Yusuf. Terang bulan, terang di Bandung. Putuslah benang, gampang disambung. Jiwa manis, putuslah cinta justru, putuslah cinta. Kemana cari cinta manis, ini lakunya yang hitam manis, siapa namanya? Abang. Pak Centeng? Iya, Pak. Bagaimana kopi istri saya? Aduh. Kopi kalau orang lagi hidup perasaan udah gak ada yang kurang. Suhaiti. Iya, Pak Bang. Centeng kan sudah diseduh tadi. Iya. Kayaknya Suhaiti loyo banget. Memang ada permintaan apa sih, Nong? Bang. Ya. Sebenarnya ayah yang lagi ngidam, Bang. Iya, Suhaiti. Dengan rasa bahagia aku mendengarnya. Tidak lama lagi kita akan mendapatkan putra atau putri, Suhaiti. Suhaiti, Iya, Bang. apa sih yang kamu inginkan, Nong? Ayo. Iya, nanti pasti akan saya turutin. Anak pertama bunga. Kenapa Suhaiti ragu-ragu dengan abang? Kamu? Enggak, Abang. Ayah yang ngidam hati, Abang. Hati? Baru hati. Baru hati. Hati kebo. Hah? Tapi. Tuh. Apa yang Suhaiti inginkan? Yang namanya hati kebo, hati kambing, hati sapi, apapun akan saya berikan. Bukan, Abang. Apa itu? Ayah pengen hati. Hati. Hati mah gampang. Hati mah gampang. Paling hati ayam. Bukan. Di pasar banyak. Bukan, Abang. Suhaiti, jangan bikin aku penasaran dong. Apa sih? Hati apa? Apa yang kamu inginkan? Ini kan anak kemauan Abang. Iya. Ayah pengen hati kijang manjangan, Bang. Hati kijang manjangan? Iya, Bang. Suhaiti. Iya, Bang. Apakah tidak dengan cara lain, Nong? Nggak ada, Bang. Pokoknya mau itu. Suhaiti. Hati kijang manjangan itu jauh, Nong, di Sumatera. Pokoknya mau itu, Abang. Ini kan anak Abang yang Abang pengen. Suhaiti. Yang satu-satunya, Abang. Iya, Suhaiti. Sekian tapi... tahun kita pengen punya anak, Abang. Kan? Ini tolonglah, Abang. Suhaiti. Ayah pengen hati kijang manjangan, Abang. Tolong, Abang. Abang. Tolong, Abang, ayah mau itu, Abang. Pokoknya ayah cuma mau itu, Abang. Ini kemauan anak Abang. Suhaiti sayang. Iya, Bang. Istriku sayang, istriku malang. Yang namanya hati kijang manjangan itu jauh di Pulau Sumatera, Suhaiti. Tapi bagaimana, Abang? Hati kijang manjangan kita kudu ke hutan. Yang lain aja, yang lain. Pokoknya ayah nggak mau tahu. Ya. Yang namanya ini permintaan istri saya, Suhaiti. Iya, Bang. Aduh. Bingung saya kan di lebah ini mah. Pokoknya ayah mau itu, Abang. Tolong, Abang. Ayah mau itu, Abang. Begini, Bang Yoman. Aduh, sayang. Pokoknya Abang harus dapet, Abang. Kalau begini. Abang turutin abang. Kemauan anak kita abang. Kalau begini rasa-rasanya, rasa dipeluk di tempat tidur. Bang Yoman, andai kata abang tidak dapat kijang manjangan bang, bagaimana bayi yang di dalam kandungan saya Bang Yoman? Rasanya saya bakal belum mendapatkan hati kijang manjangan. Bagaimana saya ngidam anak abang yang pertama bang? Kalau badanlah hidup, kalau memang badanlah hidup, aduh saya rasanya mati. Suhaiti. Iya bang. Pak Centeng. Yang namanya hati kijang manjangan itu sangat jauh di Pulau Sumatera. Tapi Suhaiti. Iya bang. Demi cintaku padamu. Iya bang. Apapun yang kamu inginkan akan aku berikan. Nggak mau, Pak maunya Centeng. itu. Pak Centeng kan tahu sendiri kan, saking sayangnya saya terhadap saya punya istri, apalagi ini masalah keturunan. Apapun yang dia inginkan akan saya berikan. Tapi Suhaiti, Iya, Bang. sebelum saya berangkat ke Pulau Sumatera, yang namanya antara hidup dan mati, Suhaiti akan saya ceraikan. Kenapa begitu, Abang? Suhaiti. Iya, Bang. Yang namanya Pulau Sumatera itu, Abang sudah katakan antara hidup dan matinya diri saya. Suatu saat saya tidak akan kembali, kamu tidak akan membawakan beban, Suhaiti. Tapi ayah nggak mau cerai, Abang. Suhaiti. Iya, Bang. Ini cuma sementara, Nong. Apabila mudah-mudahan sih saya bisa kembali lagi untuk membawa hati kijang manjangan, ya, Nong. Suhaiti bakal nunggu Abang pulang. Ya, Suhaiti. Suhaiti. Iya, Bang. Kamu tahu kan? Semenjak kita pacaran dulu memang kita belum pernah mendapatkan keturunan. Tapi Iya, sekarang Bang. setelah sekian lamanya, sudah bertahun-tahun kita menunggu kehadiran seorang anak di antara kita. Buset lah tanggung apa. Mana sedang enaknya itu diberhentiin, rem jadah. Suhaiti. Iya, Bang. Aduh, bagaimana ini, mana dimasukin ke Yusuf lagi. Boleh bini nonton. Udah. Apa kali? Kamu kagak tahu dalam keadaan kesel. Gua lagi Saya ada sedih-sedihnya. perjanjian dengan istri saya, suruh mencari hati kijang manjangan yang ada di Pulau Sumatera atau Kalimantan. Suhaiti. Iya, Bang. Yang namanya hati kijang manjangan tidak bisa dibohongin lagi, Nong. Iya, Bang. Kamu tunggu saja di sini, saya berangkat sama Pak Centeng. Juragan. Hati-hati ya, Bang. Iya. Ini ngidam hati kijang manjangan. Iya, betul. Apa nggak bisa diganti? Itu kan nyarinya di hutan. Iya, betul. Diganti aja. Sama apa tuh? Sama tukang gendang tuh. Nggak mau. Iya, sudah Suhaiti. Iya, Bang. Kamu tunggu saja di rumah. Iya, Apapun Bang. yang kamu inginkan akan aku berikan, Nong. Iya. Percayalah Abang padaku. hati-hati ya, Bang. Nanti saya berangkat sama Pak Centeng. Iya. Ya. Eti sayang Abang. Iya. Iya. Iya, Eti Suhaiti. tunggu ya, Bang. Iya, Suhaiti. Ya, Bang. Iya. Gan. Pak Centeng. Jadi Tuan mau nurutin kemauan istri? Apapun yang dia Ini inginkan. nih contoh laki-laki sayang sama bini yang begini nih. Jadi panutan, saya kudu sayang kalau punya bini. Pak Centeng. Iya, Tuan. Hari ini juga kita berangkat ke Pulau Sumatera atau Pulau Kalimantan. Kita cari yang namanya hati kijang manjangan. Oh, saya ikut. Pak Centeng ikut saya, intilin saya dari Wah, belakang. tenang Tuan, di lebah ini mah. Mau ke mana? Mau ke hutan, ke laut, ke darat, saya ikutin. Kenapa, Nong? Saya Hati-hati di jambannya, Nong. Iya, di jalan. Abong Lupa cium tangannya. Sama saya. Aduh. Tahu begitu, tadi gue jadi Udah di Haryanto. YouTube. Ada yang nonton. Dadah. Kan? Jadi mau nggak mau, apa lagi? Lagi di lenong ini lagi acting ini mah. Padahal mah udah masuk ke dalam itu, dia kenapa keluar lagi? Entah sangkanya mah gue nyuruhin aja. Ini makanya sutradaranya ini yang brengsek, sutradaranya ini. Si Endang kurang ajar ini. Dan saya tahu Kijang Manjangan itu berdiam dirinya di dalam hutan. Mau nggak mau kita kudu ke daerah Sumatera. Itu nggak jadi masalah. Saya sudah katakan apapun yang terjadi, Iya. saya akan bela sampai dimanapun Saya juga. nggak ikut ngintilin dia. Saya kagak digaji, takut dipecat. Mau nggak mau saya kudu ikut. Demi sebuah hatiku. Oh, keponaan saya juga pen Nah, kalau itu udah kan lahir mah. keponakanmu. Betul. Ini hari kita berangkat. Nggak usah Kapan lama. waktu kan? Ini hari. Oh sekarang, Iya. ayo saya iringin. Baik ini hari. Mau coret sama Saudara Yanto mau ke hutan belantara mencari ati Kijang Manjangan kemauan bininya. Mau. Ini rumah tangganya Suheti. Sudagar Suyanto. Ini hari bila perlu kalau ada Suheti kita pertanyakan baik-baik mau berjodoh dengan Nyoman atau tidak. Kalau seumpamanya ada suaminya, ada apa-apanya kita bikin malapetaka di rumah tangganya. Ya Cing ya? Yoman ponakan Encing yang tersayang. Iya Cing. Encing selalu di belakang lo. Ini kan kemauan lo. Coba Yoman serahkan sama Encing-Cing bertiga. Nah, sekarang Yoman begini. mojok dulu ya. Ya. Apabila ada kesulitan tolong panggil Yoman. Tenang, Yoman tenang. Coba lo assalamualaikum dulu. Yang namanya datang rumah tangga orang, Mbak. Assalamualaikum. Harus baik-baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan kayak tukang bang lu, assalamualaikum. Lewat dulu bang. Lagi nggak punya ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibilang lewat dulu. Nggak bayar dulu, Ji. Udah tanggung renten mulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Bang, lu kagak salah pilih nih. Memang kenapa Cing pada jatuh? Kenapa bang? Ini mah cuakep. Wah. Cuakep. Cuakep. Nggak salah pilih. Waduh, bener nih Cing. Iya. Waduh, coba Cing. Coba. Tanya bener apa bukan ini Suheti? Coba lihat bobokongnya bolong nggak coba? Ah, kok. Cing, tanya coba. Iya bang. Kenapa bang? Ada perlu apa bang? Pantesan ponakan gua kata gila-gila Suheti. Nah, Dulu kakek nampak nggak? Ya napak bang gua. Kenapa ya, Man? Emang gua kuntil beranak. Gua bertakut dong lelagaan Coba, Cing. ini. Kenapa bang? Ada perlu apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cing. Ada Waduh. apa bang? Cing. Ini yang di dalam impian Yoman, Cing. Ini yang di dalam impian Yoman, Cing. Kok abang pada kaget sih ngeliat aye? Cing, ini nama Suheti, nggak salah. Coba Yoman mau bertanya dulu ya, benar apa tidak ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa bang? Mohon maaf. Iya. Saya mengganggu di kediamannya di situ. Iya. Kalau saya boleh bertanya, apakah ini rumahnya Saudagar Sianto? Iya bang, Nah, betul. Cing, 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 sini, cing, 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 sini, cing, cing, sini, cing. Benar, Saudagar Sianto ini cing rumahnya cing. Iya. Aduh, ini pucuk cinta belum tiba cing. Ternyata kita sampai ke tujuan cing. Udah ini urusan Yoman cing ya. Cing dampingi kawal Yoman. Apakah betul yang namanya Saudagar Sianto ini rumahnya Neng? Iya bang, betul. Oh, ini siapanya? Saya Suheti bang. Suheti. Istrinya Saudagar Yanto bang. Suheti cing. Yang di dalam impian Yoman. Hah? Iya. Suheti. Kenapa bang? Boleh kita berkenalan? Boleh abang. Alangkah indahnya nama saya Yoman. Di situ Seti. Iya bang. Kira-kira selama ini punya perasaan apa tentang Yoman? Nggak punya atau gimana? Coba cerita ya sama Yoman. Nggak Sini. ada apa-apa abang. Lebih deketan lagi bicaranya sama Yoman. Maaf abang jangan lama-lama ya, laki saya lagi keluar. Suheti. Tujuan Yoman datang ke rumah Suheti. Iya bang. Ada maksud tertentu dan ada tujuan. Kalau memang bukan ada tujuan dan maksud tertentu, nggak mungkin Yoman datang ke rumahnya Saudagar Siat. Bukan begitu Cing? Bukan begitu Cing? Iya. Udah kenal kan sama Yoman? Kagak bang. Pantesan ponakan gue tergila-gila sama Suheti. Aduh Suheti. Suheti gak cakep. Pantesan tanah kuburan juga. Nah ini dikubur sama maksudnya dia. abang datang ke sini mau apa? Cing, Cing. Ati Yoman gegeteran aja, Cing. Tenang, tenang. Kegedebekan aja ini. Tenangin, tenangin ada Aduh, Suheti tenangin. Ngegeter ini. Cing. Lu ngomong baik-baik. Suheti. Tenang, Ya, gua Bang. ada di belakang lu ya, Man. Kalau keter minum air hangat yang banyak loh. Alangkah indahnya, cantiknya, aduhai. Nih ponakan gua baru nih, si Suheti. Oman nih. Iya bang. Ayo. Aduh. Aduhai. Ini suaminya kemana? Suyanto. Suami saya lagi keluar bang. Tolong jangan digoda ya bang. Ah, cakep nih. Pokoknya laki ngamuk urusan Nah. Cing. Nah, Di sini kesempatan Yoman nih, Ayo. Cing. Gua pengen tahu ponakan gua nih. Biarin lakinya ngamuk urusan gua. Gua gulung nih Suheti. lakinya kalau ngamuk. Ya bang. Tolong jangan digoda ya bang. Laki saya lagi keluar. Ini kesempatan kita Suheti. Yoman datang jauh-jauh ke daerah Sumatera nemuin Suheti. Nggak Bukan nemuin Saudagar Suyanto. Tapi kan ayah punya laki bang. Enggak ada. Apa Jangan kata cerita orang bang kan masalah ayah punya suami. laki bang. Suheti sini. Jangan takut. Abang Udah di orang situ baik-baik. aja bang. Suheti. Ya bang. Suheti nggak tahu kan apa yang ada di benak pikiran Yoman. Pikiran di sini bang, bukan Oh. di sini. Di sini Cing, Cing di sini Cing. Kenapa Di sini. ya, Man? Ponakanku yang tercinta. Pikiran di sini bukan di sini Cing. Atuh, lu rayu dah gua mau Bukan dari sini pikiran. Hah? bujuk. Ya, Man, bujuk nih. Biar Eh, bang jangan lama-lama bang. Saya takut diomongin tetangga bang. Suheti, Ya bang. masalah tetangga apalagi Ibu Haji Monong udah kenal sama Yoman, tenang bisa diatur. Suheti, Tapi saya nggak enak bang sama tetangga bang. kamu cantik Suheti. Manis. Suheti. Yoman datang dengan keadaan terpaksa karena Yoman jatuh cinta sama Suheti. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku terbayang, malam aku impikan. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku berharap, malam aku terbayang. Siapakah dia? Suheti. Kamu cantik Suheti, manis. Ini kesempatan kita. Mumpung-mumpung suami kamu nggak ada di rumah. Nggak mau abang, ayah punya laki. Suheti, Saya mau setia sama laki ayah. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa sedih yang ku derita? Gua demen nih ponakan gua nih. Si Yoman ponakan gua demen nih. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa sedih yang ku derita? Jangan deket-deket abang. Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Suheti. Suheti tahu kan maksud tujuan abang datang ke rumah tangga Suheti. Ya bang. Sampai membujuk, sampai Ponakan gua merayu-rayu. nih. Baru laki. Iya, Bang. Tinggalkan si Yanto berjodoh dengan Yoman ya. Nggak bisa bang. Tinggal si Anto. Suheti tinggal ngomong, pilih mau minta kapal, Nah. mobil, rumah mewah, ngomong sama Yoman. Baru Saya udah Pasti Yoman cukup. laksanakan. Tinggal Saya udah si Yanto. cukup abang. Saya udah cukup sama Bang Yanto. Suheti. Cari Ini aja no bang, banyak janda, banyak perawan Suheti di luar memang sono. banyak gadis janda di kampung di mana-mana, tapi cinta hidup semati Yoman dengan Suheti. Terima ya. Nggak mau bang. Ponakan Saya gua, udah punya laki bang. ponakan gua keras. Merana setiaplah hari rasa tak sabar yang hatiku gelisah, siang ku mengharap, malam aku impikan, siapakah dia? Suheti, terima Jangan cinta Yoman. deket-deket abang. Nggak mau. Karena Yoman jatuh cinta kepada Suheti. Nggak mau bang. Tinggalkan si Yanto, berjodoh Saya dengan cinta sama Yoman. laki aja bang. Ya, Suheti, kenapa kok jam tega menolak cinta si Yoman? Nggak Suheti, mau abang, ayo setia bang. Laki kamu buat kita burung aja bang. tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa sedih yang ku derita? Tidakkah kau tahu yang Jangan deket-deket, Abang. hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa sedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan Bang Yoman. Suheti, Suheti. tinggalkan Mau Suyanto. ya, Yoman ya. Berjodoh dengan Yoman tinggal ngomong mau rumah mewah. Nggak bisa bang. Kalau memang ini hari Yoman nggak punya duit tinggal ngomong sama Ibu Haji Monong, sama Pak Haji Yusuf. Laki saya punya duit. Hah? Laki saya punya Kata duit. siapa? Kata saya lah. Lebih kan saya kaya, bininya. lebih mewah si Yoman. Laki empok mah duitnya uang bank mainan namanya. Dia mah enggak, Bank Indonesia. Bang Emok. Biarin man. Lakinya ngamuk gua. Mau bacokin Suheti gua. berjodoh dengan Yoman, tinggalkan Suyanto. Udah abang, saya setia abang, jangan ganggu saya. Ceng. Dilembutin, Saya tetap Yoman Mau laki ponakanku saya. yang tercinta. Di lebak dilembutin, ini mah gua selalu ada di belakang lo. dibujuk sama Yoman. Terus? Nggak tahu ini pikirannya. Ya itu mah urusan lu gua. Cing, janji nih Yoman ponakan Cing. Iya. Apabila tidak bisa memiliki si Suheti, Iya. ini hari lebih baik Yoman mati, Cing. Yoman ponakanku yang tercinta. Betul. Ini kemauan lu, Suheti. Lu berbuat apa, Cing selalu ada di belakang lu. Karena ini udah keputusan Gua Yoman yang bulat. tahu, gua tahu. Biarin perang lu, udah lu gua belain buat lu. Merana setiaplah hari Suheti. Kenapa kamu jalan-jalan aja? Abang jangan Ngobrol dong deket-deket sama Bang aja Yoman. dong. Ayo kan punya Rasa laki bang. tak sabar yang hatiku gelisah, siang ku berharap, malam aku impikan, siapakah Suheti? Suheti, terima cinta Yoman. Enggak bang, Jangan takut sengsara, pasti bahagia Suheti dengan enggak Yoman. bakal lah bang. Hah? Hati aja cuman buat Bang Yanto. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa sedih yang ku derita? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa sedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan Bang Yoman. Cing, susah ini Cing, keras Kenapa juga, Cing. Yoman? Ngomong baik-baik sudah. Ngomong kak, Ngomong ngerayu juga udah. Yaman. Iya, Cik. Lu ponakan encing yang tersayang. Suheti impian lu. Encing selalu dukung lu di belakang. Urusan lu itu. Semua rencana Yaman. Iya. Sini Suheti. Saya mau bicara. Saya Biar tahu, saya lakinya paham. ngamuk, gua Iya, Bang. bacokin sama gua. Saya tahu dengan tingkah laku dan akhlak perilakunya Suheti Iya. ke sama Yaman. Lu atur dah. Karena takut dengan suami tidak mau berjodoh dengan Yaman. Ayah emang cinta bang sama laki ayah Yo, bang. Suheti. Rogoh Sekarang abang mau tanya satu antara dua. Mau tinggalkan Suyanto, mau berjodoh dengan Yaman, pilih. Pilih Yaman apa pilih Suyanto? Pilih Bang Yanto. Jadi tetap Ayah cinta sama Bang Yanto. Tetap pilih Suyanto. Tetap bang. Berarti ini hari Suheti pilih mati. Bangsat. Wah. Suheti, harus lu tahu perasaan ponakan gua si Oman. Harus lu jangan tolak kemauan si Oman ponakan. Kalau Suheti terima cinta Yoman, tidak mungkin dipukuli dan disiksa. Kalau menolak cinta si Yoman, pasti Suheti pilih mati. Bangsat. Laki empol. Suheti, Suheti. Kalau Suheti nerima cinta si Yoman tidak akan dipukuli dan disiksa. Ini Suheti antara hidup dan mati di hadapan Yoman. Bang, jangan mengganggu rumah tangga saya bang. Neng Suheti. Iya bang. Harusnya Neng Suheti mau kemauan si Yoman ponakan saya. Tinggal pilih sama si Yoman. Ayah tetap sama laki ayah bang. Oh, si Anto. Iya. Tinggalin. Gak mau bang. Wah, iya. Lor. Keras nih orang nanti. Jadi keluh. Bo, udah mendingan kawin sama si Yoman. Gak mau, Empo Bang. mau minta apa ini hari? Suheti harusnya Suheti nurut sama si Yoman. Harusnya nurut. Sayang. Suheti, Yoman, ponakan saya yang tersayang. Suheti. Senang sama Suheti. Jauh datang Yoman ke rumah tangga si Yanto. Tinggalkan si Yanto. Berjodoh dengan Yoman. Ini hari Suheti. Kalau tidak berjodoh dengan Yoman, pasti Suheti akan pilih Abang mati di jangan tangan Yoman. mengganggu rumah tangga Itu saja. saya bang. Tenang Yoman, encing selalu ada di Saya kan seorang sudah Neng, berkeluarga Mau bang. ya masih Yoman deh. Saya lagi sama saudara saya jangan diganggu bang. Nasib Kamu cantik, Suheti. Manis. Jadi begini. Kamu mau kemana? Mau lari? Mau kabur? Tetap akan saya kejar walaupun ke atas gunung Suheti. Ini cinta sehidup saya mati Yoman dengan Suheti. Aduh. Tolong terima cinta si Yoman. Maksud Neng Suheti. Sayang, sayang. Aduh sayang. Layang, layang. Jiwa manis terbang melayang. Sudah bang. Abang jangan memukulkan diri saya bang. Suami saya tidak ada di rumah. Aduh, jatuh di kongsi. Biarin ponakan gua punya kemauan. Karena dia Jatuh di sakti saati sama kongsi. Suheti. Biarin gua liatin. Aduh sayang, tergambar wayang. Suheti. Iya bang. Dari halus dan lembut membujuk dan merayu si Yoman kepada Suheti agar jatuh cinta kepada Yoman. Ini hari pilih sakit, pilih mati atau pilih berjodoh dengan Yoman. Bukan begitu, Cing? Aduh. Ya udah kalau begitu mau abang. Waduh. Waduh. Wah, apa keluar? Cing, saya apa keluar keringat lendar, Cing? Dari tadi. Gimana? Tenang. Ayah mau nikah sama abang. Mau kawin sama abang. Mau. Mau. Betul. Alhamdulillah. Tapi Cing. ada syaratnya bang. Apa itu? Syaratnya apa? Cerita sama Bang Yaman. Syaratnya kalau abang bisa membawa pulang kepala suami saya, maka saya mau kawin sama abang. Baru lagi kepala, Cing. Ah? Ah? Bila perlu semuanya badannya saya cincang si Anto sama saya, Cing. Suheti. Ya, Bang. Suheti dari halus sampai lembut. Sampai sehingga membujuk, merayu, sehingga ada kekasaran Suheti pada sakit badannya. Setelah dipukuli sama Bang Yaman, Suheti cerita, sini ngadepnya. Ngapain ngadep ke sono? Emosi jadi saya, Cing. Tenang, Ini ponak. belum bakal bini Kepala saya, laki Cing. aja, Bang. Cing, ini bakal bini saya ini. Ponakanku. Jadi Suheti mau berjodoh dengan Yaman. Ya, kekudangnya laki. Ada satu persyaratan, ada satu kekudang. Iya. Bahwa apabila Yaman bisa membawa kepala si Susianto, suami dari Suheti, hari itu juga Suheti berjodoh sama Yaman. Iya, Bang. Nah, cakep nih, Cing. Halus. Percuma saya punya saudara Cing bertiga, jago kedot. Aduh. Hah? Yaman aja anak kemarin sore masih berani sama Sianto. Yaman. Iya, Cing. Jangan lagi yang nama Sianto. Betul. Kan banyak kan pala gua penggelin. Nah. Tapi ingat tuh janjinya, maka lu Tenang. pegang tuh. Betul. Bisa dipegang janjinya Suheti sama itu Yaman. Bisa, Bang. Sini, sini, di sini, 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 sini. Sini Wah. Suheti. Aduh. Gua kalau nggak malu sama Ma Haji Monong nih, gua panggul sama gua nih. Takut Ma Haji Monong ngomel. Yaman. Ini orang dimauin. Nih kekudangnya kan pala lakinya si siapa? Sianto. Sianto. Urusan cing tenang. Udah tenang. Yaman mau berjodoh sama Jangankan baru Suheti. Suheti juga mau berjodoh dengan Yaman. Asal Ada satu syaratnya dipenuhin, Bang. Wow, udah itu halus. Sekarang Yaman mau bertanya sama Suheti, di mana Sianto berada? Lagi pergi ke hutan Sumatera, Bang. Tujuannya ngapain dia ke sana? Ada keperluan, Bang. Keperluan apa? Cerita sama Bang. Jujur, ini hari karena Suheti sebentar lagi akan menjadi istri Bang Yaman. Jelasin. Sebentar lagi ya Suheti akan menjadi istri Bang Yaman. Cerita Jelasin. jujur sama Suhema, sama Jelasin. Yaman. Dia lagi nyari hati kijang manjangan, Hah? Bang. Nah, waduh. Cing. Baru gua dapet. Mana di hutan mau banyak ular, Cing. Jangan pula mau ular kobra, ular sanca, ular kadut. Saya mah takut mau ular, Cing. Tenang, ada Hah? cing lo. Tenang, jangankan ular, kita mau bawa anjing ini. Hah? Serius, Suheti. Waduh. Apabila Bang Yaman bawa kepala, sudah ke Suyanto, Suheti mau berjodoh sama Abang. Iya, Bang. Janji. Apabila tidak tepati, saya bunuh Suheti. Janji, Bang. Hah? Ya. Ayo. Cari, Cing. Kita ke hutan Sumatera. Awas. Si Yanto sedang memburu hati kijang manjangan. Encing pegang omongan Suheti ya. Iya. Ayo. Ayo, kita Ayo. cari, kita berangkat. Ya. Kalau begini mah repot. Ayo babak belur. Dia mah belum tahu laki ayah kayak gimana. Dia kagak tahu laki gue siapa. Laki gue punya ilmu apa itu? Tapi hati-hati. Kalau Besok memang mau jadi jago. Tapi hati-hati kalau memang dia berhasil terbawa hati kijang banjangan, jangan-jangan hati tukang kendang tuh. Emang kendang ada hatinya? Ada. Kendangnya. Hati-hati. Hati-hati. No hati banyak sih ya. Ya lu. Ya pokoknya ntar kalau udah ketemu sama laki gue, lu baru tahu rasa. Nah gue mau bebenah dulu lah.